headlines kan mga barata, Camarines Sur National High School Administration tulos nagdagdag gwardya para sa seguridad ka mga estudyante. Naga City Police Office may pagirumdum sa sada mga personahe, isa rin tultol ang sa inda mga badil. Kadiwa sa National Irrigation Administration digdi sa Naga, liwat na pinagpilahan. Nagtapos na kasangga 26-1 sa Pasakaw, Camarines Sur. Mayong problema ang pinagwalat. Uya ang mga barata sa aldaw na ini. Ako po si Chris Palomania. Inako ni Principal Sulpicio Alferez kang Camarines Sur National High School na nabigla sinda sa nangyari duman sa Tacloban City. Huli kay ni tulos man siyang naghiro para madagdagan ang seguridad sa Liboton Campus. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Marikas ang naging desisyon ni Principal Sulpicio Alferez kang Camarines Sur National High School para masigurong may nagbabantay sa seguridad ka mga estudyante, partikularmente sa Kamhay, Liboton Campus kung saan may pinakadakol na populasyon nin mga nagkaklase. Apat na gwardiya tulos subuot ang sedang idadagdag para gabos na eskalon kang sedang edipisyo sa Liboton Campus may nagbabantay. Maging ang Parent Teachers Association ang sa inamasbot na kinaulay para makiulay sa mga barangay na magdesignar ning barangay tanod na sa idang makakatabang sa pagbabantay sa mga estudyante. Nag-meeting na kami the other day or yesterday, ano ang mga gigibuhon mi. Number one, kasunod matulos, nag-order ako na sabi ko mag-hire giraray kami ng dagdag na gwardya, apat actually, pigsararo kada building so that itong time na kung sain nakabreak ang mga aki, dapat sabi ko kada floors igo kami ng bantay. Gagamito mi si janitor and the gwardya na basta kada floor igwa. And then ngunya na aga, kinaulay ko man din si PTA President, si Mr. Rapinyan. Sabi ko ano daw kung magtao man kamo ning honorarium, magkaulay kamo sa barangay, tulong barangay, Peña Francia, Liboton, Calawag, kung pwede kamo makakuha ning pigsararong gwardya or tanod na si Urulian, si Ruluwasan. And sabi ko during the time na ang mga aki man nasa luwas na naka-break, lunch break, laog ka mo para matabangan kami na talagang may naghimamato sa kada gilid corner kan sa mga eskwelahan. Sa nakalihis na Brigada Eskwela, pinagirumduman ni Principal Alferez ang mga magurang kung ano ang saidang dapat gibuhon sa sainda mga aki, matang lagduan man ang ginigibong lakdang kan mga paratokdo sa nasabit ng campus. Actually, iyan si Pig daw kong mensahe during the Brigada Eskwela sa mga magurang. Nasabi ko, bako lang na ang pagbrigada ta, paglinig, kundi pagpreparar man kan sa itong mga aki na dapat paglaog sa eskwelahan, nakafocus sinda. Ano ba ang gusto kong mangyari sa eskwelahan kung tantayaw na ko digdi? So sabi ko kamong mga magurang, i-prepare man nindo si mga aki. Tangaring mabawasan itong iba ang paglaog niya sa eskwelahan dahil may barkada, mahilig ko sa mga barkada, and iba-iba na naman ang ginigibo. So, ngunyan pa sana, sinasabi mo sa mga magurang kasi duman man sa laog, puspusan ang samuyang pagsita sa inda. Ikinaugmama ni Principal Alferez ang lakdang kang Barangay Peña Francia na nagbugtak ning barangay tanod sa luwas kang Camarines Sur National High School para magbantay sa mga estudyante pagruluwasan na sa eskwela. Actually, maugma ako because a week prior kang opening, nag-igdi mismo si Barangay Captain Jackie Villaferte kang Peña Francia, nag-ulay kaming dua about sa, siyempre, sa luwas. And sabi niya, sir, may dideploy ako dumaning duwang tanod na magmaman duman sa luwas. And hanggang ngunyan, igwa duman. Kaya pasalamaton ako kay Kapitan Jackie na igwa duman, naka-augment sa muya. Plus, sabi niya, sir, gabus na corner ngaya sa luwas, may CCTV na ako. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, mano-mano ngunyan ang pagrikisa sa mga bagkan mga estudyanteng naglalaog sa campus kang Camarines Sur National High School para masigurong mayong armas na bitbit ang mga estudyante. Pinagsabihan naman subuot ang gabos na ipasiguro ang saindang mga school ID. Dahil man nagagamit ng metal detector ang eskwelahan, asin mas pinagmarhay ang pagrikisa sa mga gamit antes makalaog sa gate urugna kung igwang pagdududa ang mga gwardya. Nagabusog tatanog. Barya, abot gani, ining paha, gabusog tatanog. So,
mayong distinct baga na itong pagkuha mo, oh, ini yung metal ko yan, ini something sa bag niya. Mayo, gabos nagtatanong. Kaya, sabi mi, kuya na sana, pag, pag medyo may pagduda, pabuka kang bag. Magiging mas stricto kami sa may gate, lalong-lalo na. Padagos sa mga bareta, koordinasyon kang Naga City Police Office sa mga eskwelahan mas papakusugon katuwang ang Public Safety Office. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Huli kan nangyaring shooting incident kasuudma sa Tacloban City kung saan imbuelto ang mga estudyante kang San Jose National High School. Pinagsugo ni Acting City Director Police Colonel Rizalde Caballero na pakusugon palalo ang koordinasyon kang Naga City Police Office sa mga eskwelahan sa syudad ng Naga. Sigun ki Police Colonel Caballero, dati naman ginigibo kang PNP ang pagbisita sa mga eskwelahan, alagad mas tututukan iningunyan kang PNP. Dinagdagan naman ngunyan kang Naga City Police Office ang police visibility puon sa laog hasa sa luwas kang mga eskwelahan. Pag umpisa pa lang pag-opening ng klase, actually meron na tayo yung Oplan Balik Eskwela. So, mas lalo lang nating dinagdagan at tinutukan yung dahil nga dito sa insidente na nangyari. So, patuloy ang ating koordinasyon sa mga school authorities o yung pati yung mga guro, mga teachers, para ma-identify din natin kung sino yung mga possible na bullies o kaya para mabigyan natin ng tamang aksyon. Kasi ito mga mga minor de edad. So yun yung ating regular tayo yung coordination natin sa mga school authorities. Kasabay kang pagpakusog kang PNP sa koordinasyon sa mga eskwelahan sa Naga, hinahagad man kang NCPO ang kooperasyon ka mga magurang. Sa mga magurang, hinagad may sa indong kooperasyon, mga maestra na immediately, pag may naobserbahan po kamo ning yan, kakaiba sa indong mga aki, dahil po kamo magduwa-duwa na magdulok sa muya, sa yaon po dyan sa eskwelahan, igwa po kita dyan, naka-duty na pulis. Dagdag pa ni Police Colonel Caballero, kaipuan man subuot na ma-maximize ang trabaho kang mga force multipliers kang syudad o mga barangay tanod na sa indang katabang sa pagtuuning seguridad. Tubod ang opisyal na paggabos subuot nagtarabangan sa pagmantiner kang pasi orden, malilikayan ang mga arog kaining shooting incident o krimen. Paigtigin ang koordinasyon sa mga paaralan, magulang, guro, at pati yung ating mga security force multiplier, particularly yung mga maximize the use o kaya gamiton taman ini yung sa tuyang ng mga territorial, bantay barangay, para to assist us. And kumbaga, pag pigtarabang-tabangan ta kaya all stakeholders, pagmati ko, malilikayan ta ang araw ganing insidente. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, pinatanidan kang Naga City Police Office ang gabos nidang personahe na dapat makampante na ibugtak lang kung sain-sain ang saindang mga service firearms. Kabali subuot sa pinapraktis kan mga firearm holders ang responsableng pagsaray kan saindang armas. Sigun kay Police Colonel Rizalde Caballero, ipasiguro na nasasaray ini permi sa ligtas asin tamang bugtakan. Kung mapupwede, ikandado ini para lalong dai maabot umakua kan mga kaakian. Hulita nililikayan subuot digdi na dai magamit kan mga aki ang badil sa anuman na klase ning krimen. Padagos sa mga bareta. Sa paagi kang Executive Order No. 47 ni Mayor Victor Perete, kambanwaan ning daraga sa probinsya na kan Albay, pinagsusugo ang gabos na pribado asin pampublikong eskwelahan na pakusugon ang seguridad sa mga eskwelahan. Pinagtawan man ng direktiba ang Daraga Municipal Police Station na magkaigwa ng police visibility sa palibot kan mga eskwelahan. Sa samuyang pagbabalik, mga residentes kang Kanakman, Magaraw, Bumbon, Calabanga, nagsapo ning magdamlag na brownout kan Subanggi. Yan ang sinibapang nangingenot ng mga bareta, digdilang sa GNN TV 48 Naga Newsbreak.
Bilang magulang, importante for me na ligtas sila at masaya sa school. At NCF, the energy just feels right. You come for the school, but stay for the people. Dito, we learn independence, pero solid pa rin ang support system. Sa NCF, bawat sulok may saya, suporta at pagkakataong maging ikaw. Invest in your dreams. We'll handle the innovation-powered excellence. This is how we lead the future. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Cancer Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Cancer Eye Center, world-class eye care just around the corner. Sa pagpapadagos kan mga bareta, baratong bagas, liwat ipinabakal kag National Irrigation Administration kasabay kan sa indang 63rd founding anniversary. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Inaprobet sa ranliwat kasubagong aga kang publiko ang ginibong kadiwa sa niya na pinagibo sa laog kang National Irrigation Administration Covered Court digdi sa syudad ning Naga. 400 na sako nin baratong bagas hali mismo sa mga Irrigators Association ang naipabakal. Alas 7 pa lang kaya ning aga kasubago, pinilahan na kang publiko ang baratong bagas sa niya na mababakal sa presyong 40 pesos, as in 45 pesos kada kilo. Sigun kay Ma'am Maria Cleope Baraero, amay subot nagbakal ning bagas si mga senior citizen. Si Sangunyan po si kadiwa sa niyata na amay si mga senior citizen siguro dahil na din po siguro sa itong mga nanay and tatay ta Sangunyan naghahatod na kan mga eskwela kaya si iba nagdirigdi pagkatapos na ninda na maghatod pero pasaro-saro po padikit-dikit maski papaano nakakadakol na din po si mga farmers na nababakal. Pareho din po katong mga experience na kang mga nakaaging kadiwa sa niya na talagang kumbaga inaabangan kang mga tao itong available na maray na klaseng bagas na po. Sa kadiwa sa niya hanggang 5 kilo nin bagas at pwedeng bakalon kan mga yaw sa vulnerable sector. Mantang 10 kilo man para sa general public. Alagad sabi ni Ma'am Baraero, kung kaya subuot kang bulsa kang publiko, makakabakal ini ning hanggang 20 kilo ning bagas, sulit na bastante man ang supply na bagas kang mga Irrigators Association. 5 kilo si max ta duman sa vulnerable sector na 40 pesos per kilo and 10 kilos man para duman sa general public. Pero as I said, dahil nga ni po syempre kung halimbawa po kaya man sa nakatong supply tangon yan igwakita ning around si sabi po ninda na available is 400 sacks at 20 pesos per sack. Kayang i-accommodate maski 20 pesos na babakalon kang general public. Ang ginibong kadiwa ngunyan sa niya parte kang 63rd founding anniversary celebration kang nationwide National Irrigation Administration. Para sa Janan TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, saro si Jeneline San Felipe kang pili Camarines Sur sa mga lokal na paraoma asin nagtitinda ning gulay kung igwaning kadiwa sa niya. Sigun kay Jeneline, sa paagi kaning programa mas madaling nauubos ang sa indang mga aning produkto lalo na kung sinda ang naiimbitaran kan mga ahensya arog kang Department of Agriculture.
o National Irrigation Administration. Dakula ang pasalamat ni Jeneline sa mga ahensya huli sa dakulang tabang na naitao kaini para direktang maipabakal ang saindang mga produktong gulay. Ang tindami na itong madaling mababakal ta. I-invite kami kandi. Dakulang pasalamat may mapunita. Kami na-invite. Maugma. Lalo na pag sa mall. Itong maugma ta, itong nagpipirila nang nagbabakal sa imo. Minsan ako lang saro, sabi ko, alat ma'am, saro-saro lang po, ako lang sulong nagbantay. Sa kasumpay na bareta, handal man si Jeneline San Felipe sa paabuto na Super El Nino. Hulita ang unyan palangani na sobra ang init kang panahon, apektado na ang pag-ani kan sa indang mga pananom. Sigun kaini, direktang nararaot ang mga gulayon pag mainit ang panahon. Kung sain, imbes na magdakula ang mga bunga, nasa dit ini asin kulang ang produksyon. Alagad, maray na lang subuot na ang sa indang tanuman may patubig. Kung kaya, padagos pa sindang nakakatanom ngunyan asin nakakaani dawa padikit ang supply na nakukuha ngunyan durante kang mainit na panahon. Maluyang harvest. Grabe ang init tapos nararot ang tanong. Ito nagkurulot. Yan nga yung sili. Kadakol yan, kurulot. Mas madali ang buhay nito. Maluyang bunga. Tamainit. Dahil nagdira ko lang maray. Maray ang tanongan, may tubig man. May patubig. Kaya nagkakatanong kami. Daw dikit lang. Sa police report, sarong alias Bunlad, 26 years old, soltero, mayong trabaho, asin residente kang Zone 1 Barangay Lerma, Syudad ng Naga, ang naaresto sa drug buy-bust operation na pinanginotan kang Police Station No. 2 kang Naga City Police Office. 55 gramo ning subuot shabu na nagkakantidad 374,000 pesos ang na-recover sa suspect, nangunyan nasa custody kang Police Station No. 2. Dati naman nadakop sa drug buy-bust operation si alias Bunlad kan taong 2021 asing taong 2023. Sa iba pang police report, sa Laugang Detention Facility kan BJMP, pinagserbi kan Police Station No. 1 ang warrant of arrest para sa reklamong robbery with violence against or intimidation of person sa akusadong si alias Win, 40 anyos, residente ng Barangay Triangulo, Naga City. Ang korte nagrekomendar ng piyansang 100,000 pesos. Sa record kang PNP, dakul reklamong inaatubang ang nasabing persona arog kang theft, serious physical injuries, attempted homicide, frustrated murder, light threat, unjust vexation, asin dakul pang iba. Nakakulong na ang nasabing persona huli sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o iligal na droga. Sa ibang bareta, 902nd Infantry Brigade Philippine Army na nakakasakop sa may parte kang Camarines Norte, may bagong brigade commander. Ang detalye sa report ni Juan Carlos Aguirre. May bagong brigade commander ang mga soldados na nasa irarom kan 902nd Infantry Fight and Serve Brigade na nakadestino sa Barangay Tulay na Lupa, Labo, Camarines Norte. Ini matapos ang ginibong turnover as in change of command sa Camp Busigon na inatenderan kan Division Commander kan 9th Infantry Spear Division na si Major General Alwin I. Almase na iyo ang nagserbing presiding officer. Si Colonel Manuel Darius M. Rosuelio ang pinagdesignar bilang bagong Brigade Commander kan 902nd Brigade, karibay ni Acting Brigade Commander Colonel Arnel B. Bautista na iyo nangunyan ang magiging Deputy Commander. Office Orders Number 02, Assumption of Command. Pursuant to Section 2, General Orders Number 418, Headquarters, 9th Infantry Spear Division, Philippine Army, I hereby assume the duties and responsibilities of the 902nd Infantry
Fight and Serve Brigade, 9 Infantry, Spear Division, Philippine Army, effective this day. Sa iyang mensahe, bilog na pusong inako ni Colonel Rosuelio ang sa iyang bagong papel sa 902nd Infantry Brigade sa Cam Norte, asin gigibuhon ang gabos para maabot ang misyon kan Philippine Army sa norteng parte kan rehiyon. Dugang pa kaini, iaangkla niya subuot ang direksyon kan 902nd Brigade sa tataramon na mabangis o mission accomplishment, adapt and innovate, build trust, accountability, nurture development, give your best effort, intelligence-driven operations, as in stakeholder engagement. And with this opportunity to command a brigade, I intend to make it a meaningful one and will do my best to meet the expectations of the 9ID leadership and the headquarters Philippine Army. So to the men and women of 902nd Brigade and its OPCON units, as I take command of the 902nd Brigade, may I share my leadership vision in leading the unit anchored on the word mabangis. Mientras tanto, sa mensahe ni Major General Almase, Division Commander ka 9 Infantry Spear Division, Philippine Army, tinawan kaininin komendasyon si Colonel Arnel Bautista sa pagserbi bilang acting commander sa halipot na panahon. Nagtauman ini nin challenge kay Colonel Rosuelio bilang bagong commander kan 902nd Brigade asin sa mga soldados na nasa irarom kan sa iyang pamamayo. So, to Colonel Arnel Bautista, although you serve in an acting capacity, your leadership was never defined by the word acting. Your performance, your dedication, and the results spoke for themselves. Sa maikling panahon na iyong panunungkulan, matagumpay mong napanatili ang operational momentum ng brigade. Napaka-importante po ng operational momentum. To Colonel Manuel Darius Rosuelio, congratulations and welcome to the proud family of 902nd Brigade. Your challenge is to build on these gains and lead the brigade to even greater heights. While we have achieved significant victories, our mission is not yet complete. The gains we have worked hard to secure must be protected and sustained. As we approach the culmination of our campaign, I challenge every unit under this brigade to maintain the same sense of urgency, discipline, and commitment that brought us this far. Para sa GNN TV 48 Naga, Juan Carlos Aguirre, Newsbreak. Pinahimutikan ni punong barangay Rodel de los Santos kang barangay Balogo Pasakaw, Camarines Sur asin kang parasira ni si Rogelio Borromeo na iyuman ang presidente kang Bankero Association na mayo man malain na epektong pinagwalat ang nagtapos na kasangga 26-1 kung saan sa sitio mainit kang barangay Balogo ginibo ang live fire exercise kang nakalihis na simana kung saan pinagpartisiparan ini kan mga soldados kang Australian Defense Force asin miyembros kang Philippine Army. Natin nakaprograma yun para hindi sila masabing mabigla. Yan ang ginawa namin. So after po ng activity, kaunti pero hindi naman gaano. Minsan meron naman, pag meron wala. O ganyan naman namin dito sa sa dagat. pero ano po yun, dahil lang ba sa kasangga o normal naman talaga na minsan mahina, minsan malakas? Oo, normal yun. Minsan mahina, minsan malakas ang namin dito. Pero ang karamihan, mahina. Oo, ganyan ang Dahil inabot na kami ng mga kuwan. Hindi pala totoo na kasangga, dahil sa kasangga, mahina? Oo, hindi. Hindi naman Dahil kung yun lang ang problema yung kasangga na yun na wala nang mahuhuling isda dito. Parang siguro naglayo-layo lang kaunti. Sa iba pang bareta, 253 nursing students naggraduar sa 30th Clinical Graduation Ring Hope Ceremony and Recognition Rites 2026 kan Naga College Foundation. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent Kenneth Del Mundo.
Matapos ang halawig na panahon ng pagklase, nagtiripon ang 253 na mga nursing students kan Naga College Foundation, College of Health Sciences kan nakaaging Biyernes para sa selebrasyon kan sa Indang Trayumpo. Ang 30th Clinical Graduation Ceremony and Recognition Rites 2026 na may temang Bridging Compassion and Technology in the Future of Global Healthcare. Guest speakers sa aktibidad sina Commission on Higher Education, Education Supervisor 2, Region 5, Maria Pamela Sora Viñas, asin si Deputy Executive Director 3, Nursing Services, Philippine Heart Center, Crisel M. Galang, na nagtaunin mensahe asin pinagtawan doon ang role kan mga nurses asin mga allied health workers na daay mariribayan in anuman robotics o AI na ginagamit ng unyan. Ang mga naggraduar, mixed emotion ang sa indang namatayan. Feel so surreal kasi di ko akalaon na makakagraduate ako. There are so many setbacks and ganyan siguro I feel relieved na graduate na ako and syempre na-pressure ako sa upcoming PNLE. Po. Ngayon, I'm so happy. Mixed emotion talaga. Sa CHS kasi yung mga hindi lang sila magpo-provide ng quality education but also they will expose you to different case scenarios para during clinical duty aware ka or alam mo kung ano dapat yung gawin. Pursue your dreams. Kasi kung aram mo sa diri mo na ito talaga ang gusto mo, mayong makakapugol sa mo para makamit yung pangarap na to. Ang mga mahal sa buhay asin kapamilya kan mga naggraduar, pinag-istorya ang mga kadipisilan sa pagpapaklase sa laog nin 4 na taon asin kaugmahan sa trayumpong naabot kaini. Yung pakiramdam ko kanina, parang naiiyak na masaya dahil yung kapatid ko na nakatapos din sa 4 na taon. Mahirap pagpa-college, lalo na nursing, habang tumatagal yung hanggang 4th year, mas malaki yung gastos. Ang pakiramdam ko maugma na nakatapos sa Kuya Aki. Padagos na kung ano ang buhay na kaya man habang buhay na yaw ako sa likod niya. Ang state-of-the-art facilities, high-fidelity mannequins asin man lain-lain na partnerships sa mga tertiary hospitals ang orgulyo kan Naga College Foundation, College of Health Sciences na liyabe tanganing maging equip asin globally competent ang mga estudyante. Malaki po ang naitulong ng Naga College Foundation sa mga students natin. Number 1, in terms of our facilities kasi talagang we have the state-of-the-art facilities. May mga high-fidelity mannequins tayo. And marami tayong partnership tertiary hospital. Ang masasabi ko doon sa mga gustong mag-aral ng nursing, Naga College Foundation, we give quality education, then affordable po. Visit the institution para makita nyo yung sinasabi kong talagang napakaganda ng ating facilities. Pinaghahandaan na kan mga naggraduar ang Philippine Nursing Licensure Examination na gigibuhon sa masunod na taon. Para sa GMN TV48 Naga, Kenneth Del Mundo, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kag mas pinakusog na puwersa kang GNN TV48 Naga, News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook page, GNN TV48 Naga. Padagos kaming mahatod ng mga baretang garantisadong nangigenot asin na papanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, GNN TV48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Ako po si Chris Paluanya, asin ini ang GNN TV48 Naga Newsbreak. Sa NCF, tambayans are not just tambayans. They are a place to vibe with your people. It's where Tigers connect. And sometimes, it's also the best place para huminga.
This is where our stories stay long after we leave college. The quiet witness of how we built our future.